Ih hnoi mbuo maaih ganh norm mungv nyei mienh daaih caux jienv zoux leiz-baaix, caux jienv yiem Ging-Sou horqc naaiv oc. Maaih camv nyei yiem camv dauh nyei. Laengz zingh mbuo yietc zungv daaih caux jienv zoux leiz-baaix. Laengz zingh. Ninh mbuo buo dauh fin-saeng duqv gapv zunv ih hnoi yie naaiv Ging-Sou horqc. Dongh nziaauc bung dauh naaiv ninh yaac dorh Ging-Sou ih hnoi. Laengz zingh. Dauh yaac zeiz dauh Ging-Sou dauh naaiv. Ih hnoi naaiv Richmond nyei jiu-baang, dongh hnyouv gorn nyei gorn ninh mbuo daaih caux jienv mbuo juangc jienv zoux leiz-baaix ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac aengx baaux nzung, yaac aengx gorngv taux dongh hnyouv gorn, yaac aengx maaih zunh doz, weic zunh fin-saeng yaac zunh doz. Zanc ninh mbuo baaux daaih lengc jeiv nzung liuz dangh ninh mbuo zunh doz. Laengz zingh oc. Mingh mbuo, wuov duqv daaih caux mbuo juangc jienv zoux leiz-baaix daaih mangc taux naaiv mbuo sienx jiu-baang mienh muoz-doic. Yie mbuo wuov oix baaux i diuh nzung, da'yietv diuh nzung naaiv gorngv heuc wuov Mbiauh Yaangh Nzengc. Naaiv diuh nzung wuov nyei buatc ninh nyei leiz se yiem naaiv Matv^taai Sou 9 zaang 37 yiemc lorz 38 yiemc mbuo zorqv cuotv daaih nor, ndaangc maengx yie mbuo doqc, ndaangc maengx yie mbuo baaux mv diuh nzung nor, oix doqc dangh yiemc, doqc dangh da'yietv yiemc sou. Matv^taai Sou 9 zaang 37 yiemc lorz 38 yiemc se hnangv naaiv gorngv, Yesu ziouc mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Gaeng-zuangx camv mv baac gong-mienh zoqc. Weic naaiv oix zuqc tov gaeng-zuangx nyei Ziouv paaiv gong-mienh cuotv mingh siou ninh nyei gaeng-zuangx. Nor wuov se mbuo nyei mv diuh nzung nyei leiz se gorngv taux mv yiemc sou nor, mbuo jiez gorn baaux duqv. Mangc ninh nyei sou nyouz, nzung nyei nyouz se gorngv taux tov Tin-Hungh zaah mbuo nyei hnyouv, tengx bun mbuo nyei, bun mbuo haih fingx jiex daaih. Se weic zuqc da'yietv se mbuo ganh hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh maaih ziangh hoc ninh mbuo mau hnyouv, maaih ziangh hoc ninh mbuo hnyouv namx Tin-Hungh nyei jauv, ninh mbuo qiemx zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo haih fingx jiex daaih. Liuz yaac oix zuqc mbuo hnyouv ngaengc tov Tin-Hungh tengx zorc mbuo nyei hnyouv longx, ndongc nyei weic zuqc bun mbuo haih duqv daaih gapv zunv daaih ceng mbuo nyei Tin-Hungh dongh zeix maanc mienh wuov dauh Hungh. Ziouv Singx Lingh yaac wuov tengx mbuo, bun mbuo haih jorm hnyouv daaih, bun mbuo laanh ken laanh juangc jienv fu-sux. Mv baac ndau wuov ndaangc naaic yie mbuo jiez gorn baaux se doqc taux naaiv Lomaa Sou da'5 zaang da'3 yiemc lorz da'5 yiemc, doqc daaih bun mbuo muangx. Naaiv ninh gorngv taux, maiv daan naaiv hnangv, maiv gunv mbuo maaih naanc zingh mbuo orn-lorqc haic, weic zuqc mbuo hiuv duqv naanc zingh bun mbuo maaih noic diev duqv. Mbuo maaih noic diev, Tin-Hungh ziouc buatc horpc hnyouv, mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv. Hnangv naaiv maaih lamh hnamv maiv haih bun mbuo piatv, weic zuqc Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun mbuo, yaac longc Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Mbuo baaux nzung duqv. Naaiv nauz nyei. Mangc mbuo bung mangc.